Ижкарысь оборонной предприятиос секыт югдуре вуэмын вал ке но, выль тӥрлык кылдытон ласянь ужъёс ноку ӧз дугдылэ. Владимир Путин ваньзэ сое ас синмыныз адӟиз. Куд-ог пыӵал тӥрлыкъёсын нимысьтыз тунсыкъяськиз, кылсярысь, Ярыгинлэн пистолетэныз. Президент верамъя, матысь аръёсы бадӟым саклык висъяськоз сухопутной войскоосты ожгар тӥрлыкъёсын выльдонлы. Пыӵал тӥрлык сяна, Ижкарысь заводъёс туннэ трос мат ӵектыны быгато. Президентэз ожгарчиос понна кылдытэм нимысьтыз экипировкаен тодматӥзы. Со ГЛОНАСС сӧзнэтэн, GPS-эн, нимысьтыз ожгар тӥрлыкен узырмытэмын. Озьы ик ожгарчилэн тазалыкез сярысь но ивортон сётэ. Ар пумозь концерн Калашниковлэн бурд улаз пыроз Ижкарысь «Нити-Прогресс» но. Владимир Путин та предприятиын поттӥськись туала техникаез но дунъяз. Та танклы укшась робот трос ыштонъёслэсь утьыны быгатэ. Это средство, которое способно поражать какие-то цели, не входя непосредственно в соприкосновение, в огневой контакт. Наша разработка. Наша полностью разработка, вот вы, прямо ваши конструкторы, всё. Именно наши конструкторы от начала и до конца, наша разработка, наша математика, наше серийное производство. Концернэз кылдытонлэн пайдалыкез пусйымон, нырысь ик со конструкторъёслэсь кужымзэс огазея, нош со трос луонлыкъёс усьтэ. Концерн будет многопрофильным, и в этом будет его сила, в этом будет его возможность работать как на рынке гражданского оружия, боевого оружия, оптических средств, боеприпасов и высокоточного оружия. Вераны кулэ, концерн али гинэ кылдӥз ке но, заказъёс вань ни. Россия армия асьме дорын поттӥськись «Вихрь-1» нимо высокоточной ракетаосты басьтэ. Владимир Путин заводын тыршись егит ӧнерчиосын но пумиськылӥз. Егитъёсты сюлмаськытӥсь юанъёс пӧлысь одӥгез валтӥсез предприятилы заказъёсын герӟаськемын вал. То, что заказы будут, сомнений нет. У вас же не только стрелковое и высокоточное оружие, поле боя. И поэтому здесь проблем не будет с заказом. Имея в виду, что заложены очень большие средства на гособоронзаказ. Ну, не переживайте. Производствое вуылэмез бере Владимир Путин оборонзаказэз быдэсъянлы сӥзем кенешон ортчытӥз. Президент верамъя, та ужлы 3 триллион манет коньдон висъяны чакламын. Озьыен, шӧдскымонэсь выльдӥськонъёс луозы. Пыӵал тӥрлык, ожгар техника поттон удысын тыршись предприятиосты концерн Калашникова огазеян озьыен пайдалыкен берытске. Выль заказъёс кылдозы, ужан интыос кылдозы, соин валче уждун но йылоз. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.